أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Сэлам фабэ шъосэхы, тилъэпкъ кӏас. Къэтынэу диныр, хабзэр, жабзэр зиӏон шъуетэгъэблагъэ. Блэкӏыгъэ къэтынмэ тарыгущыӏагъэу щытыгъ зэшъхьагъусэмэ хьакъэу яӏэхэр. Непэрэ къэтыным тырыгущыӏэ тшӏоигъу сабыим ихьакъ, сабыим къытефэрэр, ифэшъуашэр ятэ-янэмэ алъэныкъо къикӏэу. Къэтыным гущыӏэгъу къытфэхъугъэ Кӏыкӏ Абрек, Адыгэкъалэ имэщыт иӏимам. Мы ӏофэу зигугъу тшӏырэр ӏоф куу инэу щыт, такъикъ тӏокӏкӏи, щэкӏкӏи, сыхьат пчъагъэкӏи пфэухынэу щытэп, мыр гъэшӏэ псэу мэхъу нахь мышӏэми, кӏо, тӏэкӏу нахь мэхьанэ куу зиӏэхэм тарыгущыӏэ тшӏоигъу, сыда пӏомэ къыткӏэхъухьэхэра лъэпкъым лъапсэу фэхъужьырэр, жъыр жъы мэхъу, текӏы, кӏэм зыкъеӏэты, мэхьанэшхо иӏэу щыт мы ӏофым. Апэрэу Зигугъу къэтшӏы тшӏоигъо кӏо тыдинлэжь, диным ылъэныкъокӏ тыкъызэрыкӏын фаер, тызэрегупшысэн фаер сыд фэдэрэ ӏофкӏи, сыда пӏомэ Алахьэм дэжь тыкъызэрыкӏи, Алахьэм дэжь зыдэдгъэзэжьытри. Дин гъэсэныгъэр. Шъыпкъэ, упчӏэр упчӏэ куоу щыт, упчӏэшхоу щыт, сыда пӏомэ тэлъэгъу, шъыпкъэр къэтӏон фай, зытымыгъэделэжьэу зэраӏоу, тисабыймэ хэукъоныгъэхэр ашӏых, ӏэдэбым ылъэныкъокӏэ, гъэсэныгъэм ылъэныкъокӏэ. Ай лъапсэу иӏэмэ ащыщ тэр, нэр, гъэнэфагъэ нахьыжъхэр ар ыкӏи сабыймэ атеплъхьи хъутэп. Арышъы, сэ зэкӏэм елъытыгъэу, диным елъытыгъэу къасӏомэ тшӏоигъор апэ дэдэ цӏыфым сабые тэжъугъэшт, сабыер армэ тызэрыгущыӏэрэр, диным лъэныкъокӏэ шӏэныгъэ гъэнэфагъэ иӏэн фай. Мыдэ мы кӏалэу тапэкӏэ къэгущыӏахэр зэп-тӏоп аркануль ислам, аркануль иман аӏозэ къаӏуагъ. Ахэр шъыкъикӏэ мэхьанэ зыпӏоджэ диным ежь ислъам динэмэ иманэмэ пкъыгъоу яӏэхэр ары. Ахэр сабыим ышӏэн фай гъэнэфагъэ, ахэр ышӏэ зыхъуджэ и Тхьэ ешӏэ. Ахэмэ ащыщ ӏофмэ анахь ӏофэу Алахьталым зигугъу Къурӏаным зэп-тӏоп къыщишӏыгъ ат-тэкъуа зыфиӏорэр ары. Ат-тэкъуа моджэ мэхьанэу къикӏы тхьэщтагъо иӏэныр ары. Цӏыфым тхьэщтагъо иӏэ зыхъуджэ шӏокӏыпӏэ имыӏэу джа щтагъом ыпкъ къикӏыжьзэ зэтеӏэжа хъут, зэтыреӏажэ, мыхъун горэ ыӏота, мыхъун горэ ышӏэта. Мыдэ щысэ горэ къэтэжъугъахь гущыӏэм фэшӏ. Сабыйхэр аужырэ классыр къаухы, илъэсипшӏ пшӏыкӏузым еджэхэшъ, макӏох, нэпэмыкӏ къэралыгъу кӏохи ахэт, нэпэмыкӏ къалэ кӏохи ахэт, апшъэнэрэ гъэсэгъэныгъэу лъэкӏох, шӏэныгъэ яӏэнэу, неущ гъогу техьан сэнэхьат горэ яӏэн аӏошъ. Ар дэгъу, дахэ, тэрэз. Арау мыдэ цӏыфым, тым, ным зигугъу тшӏэебэ нахьыбэу сабый ыгъасэ зыхъуджэ, Шъыд риӏорэр зэхэтхэ тэ тшӏэ, Умытыгъу, умызау, мыхъун умышӏ. Ахэр гущыӏэ дах, гущыӏэ тэрэз ыкӏи арэу айджи икъурэп. Айджи икъурэп. Сыда пӏомэ, мыдэ цӏыфым тхьэшӏошъхъуныгъэ иӏэ зыхъуджэ, илъэс пшӏыкӏублэ уапашъхьэ исыгъэ сабыир неущы километришъа, шъитфа, мина гущыӏэм фэшӏ зыкӏоджэ, гъэнэфагъэ Алахьталэм зэрилъэгъурэ, шъыд тӏуагъэ Алахьталэм цӏэу иӏэхэр, Самиун, Басирун, Алимун еӏо, Алахьталэм елъэгъу, ешӏэ, Зэкӏэ ыпашъхьэ ехъуахьы, шӏоушъэфын лъетэп зи. Афэдэ нэшанэхэр, Алахьталэм афэдэ цӏэхэр иӏэ зыхъуджэ, къыгурэӏо сабыим, ятэ янэ ыпашъхьэ имысэу амылъэгъу нахь мышӏэми, тэдэ кӏуагъэми, Алахьталэм ижьау зэкӏэтэ зэрилъэгъурэр ар шъыд мэхьанэ иӏэ, къызэтыриӏэжэт. Арышъы, дин гъэсэныгъэ сабыим хэлъын фай, и Тхьэу къэзгъэшӏыгъэр, къыздэкӏырэр, зыдэкӏожьытэр ыкӏи ыкӏи щыӏэ мы дунаим. Сыда мы дунаим мэхьанэу иӏэ, мурадэу иӏэ ыкӏи тетэ, ахэр ыкӏи Дин гъэсэныгъэ хэлъы зыхъуджэ, шӏокӏыпӏэ имыӏэу цӏыфым хелъхьэ, ищыӏэкӏэ-псэукӏэ къыхьыфэ гъэнэфагъэ ишӏуагъэ къекӏыт нахь иягъэ къэкӏотэп. Еджэным, уеджэтым, шӏэныгъэ зэбгъэгъотытым, кӏо, мы дунаим епхыгъэ, ехьылӏэгъэ шӏэныгъэхэр зэбгъэгъотытым ыуж узэритын фае, мыщ зи еныкъокъурэп ыкӏи зи едаорэп, гъэнэфагъэ. Ау блэкӏыгъэ къэтынмэ ащыщ горэми къыщыхэтӏукӏыгъэу щыт, джыдэдэми тыгу къэдгъэкӏыжьы тшӏоигъор непэ ехьылӏэгъэ шъыпкъэшъ, мы ӏофым Аӏоу зэхэтэхы, кӏо цӏыкӏба джыри диныр ебгъэшӏэнкӏэ, диным и Алахьэ ӏофым пылъынкӏэ, зэригъэшӏэнкӏэ. Непэ шӏэныгъэу сабыйхэр якӏэсэ дэдэу щытэп ахэр, егъэзыгъэкӏэ пӏоми хъут, ухэукъотэп, хьисапти, мыфэдэ бзэти, нэмыкӏти, тарихъти егъэзыгъэхэу анэпсхэр къехызэ ӏанэмэ апэӏусэу ядгъашӏэрэр Шӏуагъэ зэрэпылъыр тэшӏэмэ, тщыгъупшэ хъутэп, уны уты зыхъукӏэ, къызэредгъэжьагъэу мыдэ мы къэтыныр, зы, тыкъэзгъэхъугъэри Алахьара, зыпашъхьэ тихьажьытри Алахьара. Етӏанэ зигугъу къэтшӏы тшӏоигъор шэн, адэб. лъэныкъомкӏэ гъэсэныгъэр? Ислъам диным кӏэдгъэлэтхъыгъ ыпэджэ зэп-тӏоп инэшанэмэ ащыщ тӏуагъэ шъыд, ежь пегъумбарэу щыӏахэ Адэм алейхи сэлам щегъэжьагъэу пегъумбар Мухьаммэдым нэс алейхи сэлату уэсэлам шъыд тӏуагъэ, ӏофыгъо гохэ уахьием щыщэу зэхъокӏыгъ пӏоми хъут, зэгохэ къэнагъэх. Къэнагъэмэ ащыщ тхьэшӏошъхъуныгъэ уиӏэныр. Джа фэдэ къабз Джа фэдэ къабз, мыдэм шэн ӏэдэб ахълакъ зыгомэ къаӏо, тӏокӏырэ тӏокӏырэ зырэ, ятӏокӏырэ зырэ лӏэшӏэгъум тыхэт, нахь унэутхэн фай, унэутхэтым мэхьанэу халъхьи къыдгурэӏогущ, ари зэмытэрэзэ. Арау тэ моджэ къатӏомэ тшӏоигъор, шъыдыгъоджи цӏыфыр апэрэ цӏыфэ дунаим къыщигъэшъыгъэм щегъэжьагъ Адэмы, аужырэ къаймэт мафэм щыӏэфэ нэс ӏофыгъо гохэр зэхъокӏытэп. Зэхъомыкӏытэр шъыд? Лӏыгъэр ары, шъыпкъэныгъэр ары, гъогу занкӏэм утетытэр ары, пцӏы умыустэр ары, цӏыфхэм умыгъэделэтэр ары. Ахэр зэкӏэ гъэнэфагъэ ӏэдэбым щыщ, ислъам диным иӏэдэбы щыщ, ыджи мыдэм адабу щэркэси еӏошъ, адыгэ шэн-хабзэмэ ащыщ. Арышъы, мыхэр тисабыймэ ахэлъы зыхъуджэ, гъэнэфагъэ шӏокӏыпӏэ имыӏэу, тэди такъэзгъэщыгъэмэ ащыщ мы. Джа ылъэгъу апэрэ хьэлъэбэкъум щегъэжьагъэу иунагъо, ят, ян, ятэжъ, янэжъ, кӏэлэгъаджэхэр, ыкъошхэр, ышыпхъухэр, джахэмэ Ахилъэгъулӏэн фай мы, арилъэгъулӏэн фай. Джы ахэмэ арилъэгъулӏэмэ, гугъапӏэ щыӏ, Алахьым ӏомэ, ӏэдэб хэлъэу къэхъунэу, инша Алахь, сабыир. Гъэнэфагъэ цӏыфыр шӏэныгъэм ылъэныкъокӏэ, гъэсэныгъэм ылъэныкъо, гъэсэныгъэ, шӏэныгъэ иӏэн фай, еджэгъэн фай, ӏофшӏэн го иӏэн фай, ау сыд фэдэ ӏэнатӏэ ымыӏыгъми, сыд фэдэ чӏыпӏэ цӏыфмэ азыфагу щимыубытми, ицӏыф куп хэтыкӏэкӏэ. ишэнрэ иӏэдэбрэ ӏэнатӏэу ыӏыгъым емыкӏужь, сыд фэдэ чӏыпӏэ ымыӏыгъым емыкӏужь зыхъукӏэ, цӏыфмэ ар агу къэкӏыжьы. Зэрэшэнчъагъэр, зэрэӏэдэбынчъагъэр, бэ тешӏэн, макӏэ тешӏэн, ыӏыгъыгъэ чӏыпӏэри шӏокӏодыжьы, цӏыфы дунае ехыжьышъы, зэкӏэи къыкӏэны, зэкӏэи къегъанэ, ау ишэнрэ иӏэдэбрэ ицӏыф хэхьакӏэ-хэкӏыкӏэхэмрэ тэрэзэу щытыгъэмэ, джар, джар бэ илъэс пчъагъэкӏэ цӏыфмэ агу къенэжьы. Ащ къыкӏэлъыпытэу ма игугъу къэтшӏыгъ джы цӏыф хэтыкӏэр, цӏыф купым узэрахэт шӏыкӏэр. Мыр, кӏо, ным узэрэфыщытыт, тым узэрэфыщытыт къодыер арэп, сабый етӏани цӏыфми ахэхьат джы а лъэныкъомкӏэ социальное воспитание зыфаӏор, кӏо, урысыбзэкӏэ къэпӏотмэ, сыд фэдэ къекӏолӏакӏ иӏэр тидин? Динэ орэшт, адыгагъэ орэшт фае, зэпэчыжьэхэп, зэгохэр тӏэкӏу зэтемыхьэуи мэхъумы, ар умыгъэтэрэзышъунэу щытэп. Зэраӏоу, мыдэм кӏо социальнэ гущыӏэ къыхэбгъэхьащт къагурыӏоным фэшӏ, ар иджтимагъ, муджтэмагъ зыфаӏор ары, мэхьанэшхуи цӏыф купхэр зэрэзэхэтэ. А тэ тлъэгъурэ шъыд упчӏэ къызыбгъэуцуджэ, лӏы хъумэ ахэхьат, Сэшӏа сэ, е пкъым иуцомэ ахэхьат, ар тэрэзэп ар. Мы мэхьанэу диным хилъхьэ къыдгурыӏон фай сабыир цӏыкӏузэ, ерэцӏыкӏу нахь мышӏэми, ахэпщэныр, ябгъэлъэгъуныр. Гущыӏэм фэшӏ, ут, джумыӏэм окӏо, мэщытым окӏо, е зэхахьэ го щыӏ, хъулъфыгъэхэр зэрэугъоиба, гущыӏэм фэшӏ, кӏо, упчӏэу щыӏэм елъытыгъэу ащи удеплъыт, тэрэз. Арэу Мыкъинымэ, гущыӏэм фэшӏ, тӏэкӏу сэшӏа сэ, упчӏэ гомэ арыгущыӏэтхэмэ, адыгам лъэныкъоджэ, диным лъэныкъоджэ рэхьатэу щыстхэмэ, ахащ зи фэӏуагъэп. Илъэсих, блы ыныбжьымэ, илъэсих блэр мыдэ къыхэзгъэунэфыкӏымэ тшӏоигъу, сыда пӏомэ мэхьан иӏэу щыт. Ар ары къыщежьэрэ пӏоми хъут. Илъэс зыгомэ тфы аӏуагъ, шӏэныгъэлэжьмэ зыгомэ блы аӏуагъ, джа щегъэжьагъэу цӏыфым нахь зэхэшӏыкӏ мэхъу сабыим. Араба дунаим узеплъыжьы тэди нахьыбэр илъэсих блэр ары, тфыми езытхи къэралыгъохи щыӏ. Гурыт еджапӏэм кӏэлэцӏыкӏухэр атырагъэджэнэу а зэманым сабыим иакъыл тӏэкӏу нахь зэтеуцо, епӏор хахьэ, пӏофтэми егъэцакӏэ зыфэпӏотэу ара зэщтэ. Арышъы, илъэс пшӏыкӏутф мэхъу цӏыфмэ ащыщап, илъэс пшӏыкӏубл мэхъу еджапӏэр къеухы, цӏыф хэхьакӏэ хэкӏыкӏэ ышӏэрэп. Ар тэрэзэп. Сабый ахэпщэн фай, ябгъэлъэгъун фай, нахь нэутхэ хъут, неущы нахь цыхьэ зытелъыжьэу, нахь цыхьэ зыфишӏыжьэу. Ай къикӏырэп илыягъэу мо нэм къыкӏахьэу пшӏынэу, ари тэрэзэп. Мыдэ пегъымбарым алейхи сэлату уэсэлам хьадисхэмкӏэ къыщыкӏуагъэу щыт, нэбгыритӏумэ еӏо шӏэныгъэ зэрагъэшӏытэп еӏо. Хэт мутакаббир еӏо мустахьи. Мутакаббирыр пагэр ары. Пагэныгъэ къызыхэзгъафэм аеп къикӏыжьы шӏэныгъэр ыштэтэп ыкӏи кӏэупчӏэнджи шӏоемыкӏут зэпӏотын фэдэу, ипагэныгъэ шӏохэкӏытэп. Е мустахьиер илыягъэу укӏытэр ары. Мы тэлъэгъу сабыйхэр мыдэ чӏэхьанышъы, ӏофыгъо зэхафынэу, упчӏэнышъы, а зэгоу апшъэ ифэнэу ма тэлъэгъу зэп-тӏоп, илыягъэу мэукӏытэх. Илыягъэу мэукӏытэ, ар тэрэзэп, ари уз пӏоми хъут, ащи уеӏэзэн фай, ащи тӏэкӏу нахь нэутхэ пшӏын фай. Арэу нэми къыкӏахьэу мыдэ илыягъэу нэутхагъи ари дэгъоп, адыгам лъэныкъоджи ари дэхапщэп, сыдигъоджи адыгэ хабзэм шъырытыныгъэм тыфегъасэ, ары динми тызфегъасэ. Арышъы уисабый. Сэ сӏо ахэпщэн фай, ябгъэлъэгъун фай, ежьи цӏыфхэр ебгъэлъэгъун фай. Неущи Алахьым ӏомэ о ущымыӏэжьми, тэр, нэр, тэтэжъ-нэнэжъхэр имыӏэжьми, щыӏэкӏэ-псэукӏэм нахь хэзэгъэшъунэу щыт Алахьым ӏомэ. Зэхэшӏыкӏ иӏэу сабый щыхъугъахэм щегъэжьагъэу ахапщэзэ, кӏо кӏэлэхъумэ, лӏымэ ахахьэзэ, пшъэшъэжъыемэ, бзылъфыгъэ нахь чъэпхъыгъэмэ ахахьэзэ, зимыгъэсэтмэ, илъэс пшӏыкӏубл тӏокӏы хъугъэу ахэпщэжьыкӏэ Сыдым фишӏэн, тэдэ щишӏэн, нахьыжъым ичӏыпӏи, ифэшъуаши, щытытри, тӏысытри, къэзыхьытри, ӏузыхыжьытри тэдэ щызэригъэшӏэн ахэр зэкӏэри ахэмыхьэу. Арышъ, гъэнэфагъэ мыр къызэрыпӏуагъэм фэдэу зэрэщытыр. Цӏыф хэхьакӏэ-хэкӏыкӏэр гурыӏогъу джы сэнэхьат зэригъэгъотыным ылъэныкъокӏэ тӏэкӏу чӏэнагъэхэ тиӏэ. Упчӏэм кӏо иджэуап тэмамэу къесымытызэ, ари епхыгъэу щыт а къэсӏоти, мыдэм ислъам диным гущыӏэго хэт, гупшысэго фард кифая, фард айн еӏо. Фард айныр мыдэ цӏыфы пэпчъ ышъхьэджэ ышӏэн фае чӏыфэу телъэр ары. Гущыӏэм фэшӏ диным лъэныкъоджэ пштэмэ, ежь нэкӏ зэриӏыгъытэр, хьаджэм зэрекӏотэр, нэмаз охътитфэ зешӏытэр, ар о зыми пфишӏэтэп ар. Кӏо, мэхъу зэгорэм ущымыӏэжь зыхъукӏэ пфишӏэнэу ащи тыкъыригущыӏэн Алахьым ӏомэ. Арэу мыхэр цӏыфым ышъхьэ пэпчъ изакъоу ышӏэн фае, ыгъэцэкӏэн фае. Ыкӏи Алахьталэ ежь къеупчӏыжьыт, ипсапи псэкӏоди зэраӏо. Арэу джа фэдэ къэс фард кифае еӏо, фард кифае гущыӏэм фэшӏ диным лъэныкъоджэ зыпштэджэ дунаим ехыжьыгъэмэ чылэм зэгорэ, чылэм дэсмэ чӏыфэу ателъы, агъэпскӏыжьынышъы, чэфэным ращэкӏынышъы, бэн фатӏын, джэнэзэ нэмаз рашӏыкӏынэу. Джар зыфамышӏэджэ псэкӏодэу телъэшъы, Псэкӏодэу зэфагощы пӏоми хъут, чылэм дэсмэ атефэ. Ар зы. Арэу нэбгырипшӏа пшӏыкӏутфа хэлэжьамэ, джа хэлэжьагъэм псапэр ехьы. Ар зы. Мыдэ мы о зигугъу къэпшӏыгъэ Рэмэзан, ар упчӏэ упчӏэ дэгъоу щыт, сыда пӏомэ, гущыӏэм фэшӏ джа фэдэ къэб джа чылэ, къуаджэ е къалэ тштэу кӏэлэгъаджэр, адыгабзэ аригъахьынэу дэсэп, е ӏазэ, тӏэбиб зыфаӏоу врач дэсэп. Джахэр дэмысы зыхъуджэ, чылэм дэсхэ къэралыгъо лӏышъхьа, е сэшӏа къэралыгъом лъэныкъоджэ зэгорэм елъэӏутха, кӏэдэутха, е мыхъужьхэ хъумэ ежьхэмэ Ахъщэ зэхалъхьатми шъыдми, джахэр дэтын фай, дэсын фай джа фэдэ цӏыфхэр. Джа фэдэхэр цӏыфхэр дэсын фай. Ахэр дэмысы зыхъуджэ, Алахьталэ цӏыфмэ къяупчӏыжьыт гъэнэфагъэ, сыда пӏомэ цӏыфхэр фэныкъохэй. А сэнэхьатэу зигугъу къэтшӏыхэ дэдэм дунаир зынэсыгъэмкӏэ, шъыпкъэ илъэс шъитфэ кӏэбэжьымэ, цӏыфхэр фэмыныкъуанджэ хъун. Арэу фэныкъо хъугъэ. Ащ фэшӏ ахэр зэрагъэшӏэн фай, еджэнхэ фай, а сэнэхьатхэр ахэлъын фай ыкӏи а сэнэхьатмэ апкъ къикӏыжьы мыдэм къэралыгъо пчъа ыпэ зешъыгъэ а шӏэныгъэм лъэныкъоджэ къыдгурэӏо тэлъэгъу. Ыджы а упчӏэр сэ зэп-тӏоп сеутэкӏыгъэу щыт, сэ седжэзэ, сыда пӏомэ къакӏо, илъэс пшӏыкӏубл тӏокӏ ыныбжь, шъхьам ӏэпэдэлэл ешӏы еджэныр. Зэ кӏуагъэ, имтихьанхэр ытыгъ ушэтынхэр фэтыгъэп, пхырызыгъ зэраӏоу, тӏо ытыгъ, фэтыгъэп, шы хъурэ уеупчӏы, огъэӏыстышъы, шъыд адэ кӏэлэхъу, шы узыфаер сыда мыхъоу сыкъыкӏэкӏуа зыпӏокӏэ, шы джэуапэу иӏэр, сыфэмыеу сыкъэкӏуагъ, тятэ сыкъэкӏуагъ, тянэ сыкъэкӏуагъ, дэгъу, шы узыфэя, Хэт ухъунэу уфэягъ пӏоу упчӏэ зептыджэ, нэпэмыкӏ къыӏорэ. Айщэу мэхьанэу халъхьэ, мэхьанэу халъхьэ, ежь зыфяр хебгъэхын фай. Зыфяр тӏомэ, хьарам ӏоф хэмылъэу щытмэ, ежь неущи зигъэшкъэишъутмэ, зифэпэжьынэу унагъо ыӏыгъышъутмэ, Алахьым ӏомэ, ыгуджэ фэщамэ сабые херэх, ерэдж, зэрегъашӏ, сыда пӏомэ ежь ӏэкӏэ-псэукӏэт а. Тэшъы хъу, ябгъонэрэ япшӏэнэрэ классым нэсыгъ, мыгъэ къыухыт, хэты ухъут нэпӏо жъы, Пкӏэрэп, сызэхъути сызэфяй еӏо. Ар тхьамыкӏагъу зыджи. Сабыим адэ апэрэ етӏуанэ классым къыуиӏотэп ар. Арэу илъэсих, блы, ибгъу еджам, ышӏэн фаеба зыфае. Та лъэныкъом зигъэзэта? Ыгуджэ шъыд зэтыгъэр, джахэр ӏоф дэпшӏэн фай, ежьи сабыим ӏо тӏэкӏу ынаӏэ тридзэнэу ӏоф дэпшӏэн фай. Ты-нымэ чӏыфэу ателъ мыщ. Сыда пӏомэ ты-ныхэр тэлъэгъу, зэкӏэ пӏэрэу бэмэ фямэ Сэшӏа сэ, хьалыгъу гъожьэта гущыӏэм, фаемэ шофёрэу хъута, фаемэ полицием хэхьата. Шъхьаджи джа университет заулэмэ аратхэшъ, ятхьапэхэр, документхэр зыпхырыкӏырэм пхырыкӏыгъ, Тхьэм ыӏуагъ хъун еӏо. Шъыпкъэ, ай фэдэ чӏыпӏэ цӏыфэ иуцои мэхъу, арэу ащтэу зэкӏэ е нахьыбэр, е ныкъор къекӏолӏэтэр хэукъоныгъэ екӏолӏакӏ ар. Ышӏэн фай, ябгъонэрэ япшӏанэ классыр къыухы зыхъукӏэ, шъыд зыфае, хэтэу хъу шӏоигъу, неущи илъэпкъ Шъыд ишӏуа зэригъэкӏытэ? Гущыӏэм фэшӏ, кӏэлэгъаджэу хъутэ сэмэркъэуа, сабыйхэр ебгъэджэтэ, е цӏыфмэ уахэтытэ, пэрытытэ, е уврачэу уяӏэзэтэ. Ыдж врачым дэгъоу къегъахъэ еӏо, регъаджэ. Дэгъу врачым къегъахъэ дэгъу. Арэу ежь ыгуджэ итыгъэу фая. Ыгуджэ емытыгъэ зыхъуджэ, неущи цӏыфмэ къин аригъэлъэгъут. Сэмэркъэуа цӏыфмэ ӏэпкъ-лъэпкъым ӏоф дишӏэт, акъылым ӏоф дишӏэт. Ахэр тынаӏэ теддзэн фай, ар ӏофышхох ахэр, зигугъу тшӏыхэрэр. Сабыим а сэнэхьатыр хэлъми хэмылъми, Мы фэдэ чӏыпӏэм укӏомэ е мы фэдэ сэнэхьатым уфежьэмэ, къэбгъэхъэт мылъкур, баи ухъут пӏоу огъакӏокӏэ, джа къызэрэпӏуагъэм фэд, иӏоф зыхэмылъ лъэныкъом бгъэкӏони лъэкӏыт, ыужыкӏэ, ыужыкӏэ ежь ышъхьэ зэриӏыгъыщт къодыерап ныӏа. Цӏыфми е изэрар якӏыт, е ишӏуагъэ екӏыт. Арышъы лъэшэу удегупшысэн фай ыкӏи къызэрыпӏорэм фэд, чылэм дэсхэм, нахь лӏы хэкӏотагъэхэ, акъыл къулай зиӏэхэ тхьаматэу дэсхэр зэдегупшысэжьхэри ашӏын фай, чылэм щыкӏагъэу иӏэр, сабыеу къэзгъэзэжьы шӏоигъор, къэзымыгъэзэжьы шӏоигъор, ахэр къыдэплъэгъузэ, зыдакӏо шӏоигъор, зыфеджэ шӏоигъор къыдэплъэгъузэ узэдэлэжьэн фай. Мыр лъэпкъымкӏэ ӏофышхоу щыт ыкӏи Удэлэжьэн, удегупшысэн фаеу щыт. Аужэу зигугъу къэтшӏыжьы тшӏоигъор цӏыфым иакъыл, ыгу изытет, джа кӏо психическое, эмоциональное, умственное развитие зэпӏотынэу джа лъэныкъом сыдэущтэу тыкъекӏолӏэн фай. Мыри мэхьанэ иӏэу сэлъытэ. Сабыим дэхэныгъэр шӏу ылъэгъоу, зэфэныгъэр, шъыпкъэныгъэр шӏу ылъэгъоу бгъэсэн фай. Ыкӏи джа фэдэ къабз ӏаер, дахэр, екӏурэр, емыкӏурэр мыхэр хэплъхьан фай. Мыдэ мы илъэситф-блым зигугъу тшӏыгъэм фэдгъэзэжьымэ, джа илъэситф-блым къыщежьэ сабыим нахь изэхэшӏыкӏ джа къызэрэтӏуагъэм фэдэу. Арышъ, унаӏэ тебдзэн фай сабыим ипӏуныгъэ, илэжьыгъэ ӏоф дэпшӏэн фай. Арау мыдэ тщымыгъупшэзэ зы гушыпсэ горэ сиӏ Рэмэзан къасӏомэ тшӏоигъу. Шъыпкъэу пӏон зыхъуджэ, нымэ, тымэ Къин алъэгъуа пӏомэ, къин алъэгъу, гъэнэфагъэ. Мыдэ мы ным нахьыбэ илъэгъуа пӏомэ, къин елъэгъу. Сабыйхэр апӏуа алэжьа пӏомэ, ары, арау, арау, нахьыбэм, гухэкӏ нахь мышӏэми, сабыим игъэкъэбзэн, иӏыгъын, игъэшкэн, ыщыгъытэр, ышкытэ къызэегъэхъэтэр ары нахьыбэр зыуж итыр. Арышъы, Сабыир пӏут-блэжьытым хахьа пӏомэ хахьэ, арау гъэсэныгъэм хахьа пӏомэ мы гъэсэныгъэм хахьэп. Нахьыбэр зыуж итхэр ныхэр тӏомэ тфэмэ, тыхэр тӏэкӏу нахь макӏ, ныхэр зыуж итыр сабыир зэрэтеуцотэр ары, неущи ышъхьэ фэӏыгъыжьынэу, зэгорэ къыгъэхъэнэу, щыӏэкӏэ-псэукӏэм хэзэгъэнэу тэрэз. Арау мыдэ мы зигугъу къэтшӏыгъэ ӏэдэбхэр, диныр, адыгагъэр ахэр нахь пыдзыкӏы мэхъу, гукъау нахь мышӏэми. Ар къыдгурыӏон фай. Ыджы фэдгъэзэжьымэ мы уиупчӏэ, уиупчӏэ хахьэ мыр гъэнэфагъэ, Сабыир изакъоу къэхъу зыхъуджэ, тӏэкӏу нэпэмыкӏэу къэхъу. Сабыир унэгъо ӏужъу къыхэхъуахьэ зыхъуджэ, тӏэкӏу ащ игъэсэныгъэ нэпэмыкӏэу мэхъу. Ащ фэшӏ ты-нымэ афэдгъазэ тшӏоигъу, мыдэ илыягъэу кӏэбгъэлэтхъэ хъутэп уфэсакъын фай, шъхьаджи узэфыщтытым. Зым илыягъэу мэхъу, ахъщэ орэхъу, гущыӏэ дахэ, ӏаплӏ рищэкӏыта, ебэута, сэшӏа фэбэныгъэ гор ригъэлъэгъута, шӏулъэгъуныгъэ гор рихыта, Зым нахь фэгъэхьыгъэ мэхъу, ау адрэ сабыим гу гу лъетэ. Гу лъетэ, етӏанэ о ущымыӏэжьы зыхъуджэ, ежьхэр къызэхэхъуахьыджэ, хьагъу-шъугъуныгъэ цӏыкӏу азыфагу къыдафэ. Ахэмэ тынаӏэ тедзэн фай, зэфэныгъэ хэлъын фай. Сыда пӏомэ, зэфэныгъэ хэмылъэу джы сабый нахь мышӏэми гу лъетэ. Ыджы зэфэныгъэм фэбгъэзэжьыми, адэ зыгорэм къыӏон лъет, адэ джы нахь такъыры хъуми тауи зэфэныгъэ къэдгъэхьат, зым кӏо щыджэ къыухыгъэу тэжъугъаӏу. Гурыт еджапӏэр адрэм тфыджэ къыухыгъ. Тэрэз, тфыджэ къэзыухыгъэм неущи еджэзэ магистратури, докторым нигъэсыни лъет, ай мылъкоу пыкӏодэта лъэныкъоджэ шъхьафы, мыдрэм ай фэдиз пымыкӏодэни лъет, колледжа сэшӏа, техникума тэжъугъаӏу къыухынышъы къыщыуцут. Ар шъхьафы, тэрэз. Арау мыдэ къэхъуфэхэ узэрафыщтытэ, джа шӏулъэгъуныгъэ, фэбэныгъэ яптэ, ахэр гъэнэфагъэ уафэсакъын фай, сыда пӏомэ иакъыл сабыим удеплъын фай, ыныбжьи удеплъын фай, иӏэпкъ-лъэпкъи удеплъын фай. Ыкӏи аужырэ гушыпсэу Нахь кӏэзгъэлэтхъымэ тшӏоигъо, мыдэ мы сабыим аужырэ зэманым зэхэтэхы, пӏэ тепщае хъутэп, уео хъутэп, сэшӏа сэ, къин ебгъэлъэгъу хъутэп. Мыр тӏэкӏу шъыпкъи хэлъ, мышъыпкъи хэлъ. Къасӏомэ тшӏоигъо, мы гушыпсэм утехьэджэ, къэсэжъугъаӏу мы тыгъэ къохьажьыпӏэр е мы Европэ тэжъугъаӏу фаямэ, а гушыпсэр якӏас, агу рехьы джы, ау джы къэкӏы пӏоми хъоу къытэп. Ар тэ тидинджи тиадыгаджи къытэкӏурэп. Къыкӏытэмыкӏошъы, а гъогум тызтехьэджэ, Тхьэ шъуӏомэ шӏошӏы жъугъэхъу, неущи сабыим ӏоф тэжъушъунэу, хатэми хэмыхьашъунэу, зи емыгъэшӏэшъунэу, удэмыгущыӏэшъунэу джащтэу хъут ар, сабыир. Чъыӏэу хъут ар. Фэбэныгъи, адыгагъи, цӏыфыгъи, гукӏэгъу хэмылъэу. Сыда пӏомэ, сэ сихьакъ, о уихьакъ, джары тызкъызекӏулӏэтэ. Нэп, ар хъутэп, ар хэукъоныгъ, гъэнэфагъэ. Адэ уео хъута пӏомэ, гъэнэфагъэ ислъам динми уеонэ ыдэрэп. Утӏани сыдигъу щимыдэрэ, ынэ уеонэ, ынэгу, ынапа зигугъу тшӏэрэ, ышъхьэ уеонэ, ӏэпкъ-лъэпкъ тыркъо тепщэнышъы, жъобж го епхынэ, ахэр динми дэрэп, хэти дэрэп. Арау, гущыӏэм фэшӏ, къом къобгъэуцота, сэшӏа сэ, тӏэкӏу уфэгубжыта, ищыкӏагъэмэ сабыим тӏэкӏу пӏэ тепщэни хъут, Ынэгу уемыо къызэсӏуагъэу, арау ахэр кӏэкӏо тэ мыдэ шапхъэ тшӏырэп, ахэр шъхьаджи сабый еплъын фай, мэхъу сабыми зы гущыӏэ епӏомэ, гущыӏитӏу епӏомэ, ычӏыпӏэ еуцо, е ятэ ынэгу лъэгъу къодыемэ фэхъу, арау щыӏ сабыйхэр дэдэм нахьыбэни лъет, уцуи ӏисти къагурыӏорэп. Ай фэдэм тӏэкӏу пхъэшагъэ горэ тым ным къыхигъэфа пай, ащ пае жъалымэу, шӏу ымылъэгъоу къикӏырэп, ар къыдгурыӏон фай, тӏэкӏу тыфэсакъын фай. Дэгъоу шъхьаихыгъэ къытфэпшӏыгъ мы упчӏэу тызэрыгущыӏагъэхэр цӏыфмэ афэхъоу ыкӏи Алахьэм телъэӏу шӏуагъэ хэтхынэу мы тызэрыгущыӏахэр тарымыгущыӏа къодыеу, ау ыкӏи тарыпсэужьы тыхъунэу, адэ нахь игъэкӏотыгъэх мы ӏофхэр гущыӏитӏукӏэ фызэгъэзэфэтэп нахь мышӏэми. Аужэу къэсӏожьы тшӏоигъор блэкӏыгъэ зэманхэм, блэкӏыгъэ илъэсхэм, лӏэшӏэгъухэм сабыир Чылэм ыгъасэтыгъэ, гъунэгъуи, ӏахьыли, лыщыщи, хэтрэ цӏыфэу чылэм дэсым ыгъасэтыгъэ. Непэ ар щыӏэжьэп пӏомэ ухэмыукъонкӏи хъун е мэкӏэ дэд. Анахьышӏоу къэпӏошъутыр, зытетым тетэу къэтӏон фай, тилъэпкъ тызэрыгущыӏэ, тыгу фэузышъэ, зытетым тетэу къэтӏон фай. Непэ ар мэкӏэ дэдэ хъугъэшъы, ны-тыхэм лъэшэу мы зигугъу тшӏыгъэмэ тынаӏэ тетын фай, къыткӏэхъухьэрэ лӏакъор, къыткӏэхъухьэрэ лъэпкъыр Унапэ тыримыхыу, лъэпкъым ынапэ тыримыхыу, щысэтехыпӏэ дахэ тэрэз цӏыфмэ афэхъуным пае ыкӏи Алахьэм, Алахьэ ӏэпыӏэгъу къытфэхъунэу а ӏофымкӏи селъэӏу. Джащ фэдагъ тинепэрэ къэтын, къыкӏэлъыкӏорэ зэӏукӏэгъу нэс. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.